أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم إجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع طيب الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. قصة النبي موسى عليه الصلاة والسلام مع قومه من بني إسرائيل كسورة الأعراف دو آياتي مدر إجابان دناي إتاتي. قصة نوطة بل إن شاء الله عن قريب أري أجوفي باودون yiltito den fahin e yewtere simore nden ɓaawo hiɗen andi inde heewi yewtugol fi ahwalul qiyama wa ahwaluha alhaaliji dargal e kulaleji mu'um sifagol fi alhaali yimɓe aljanna e alhaali yimɓe yiite e nodditugol yimɓe ɓen faade e jabarutillahi jalla wa ala wa azamatihi eni ñangal jooma e ko wiyete mangural makko ngal wotinɗingol ɗum diininora mawningol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e bangeji ɗin fof. E jangino ɓaawo ga annabi Musa e banu Israila ko ɓe waddi kon ɓaawo kanko annabi Musa alayhi salatu wassalam o ɗowi banu Israila o ittiɓe ley jaggu fir'auna. Qur'ana sifaji sertuɗi e bange warede ɓiɓɓe maɓɓe nokkugo Allah wi wa yaqtuluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. nokkugo Qur'ana wi bil mubalagha wa yuqattiluna abna'ahum, yani hiɓe wara ɓiɓɓe banu Israila warande bonde wano pullo wirta noon hippa hirsa ma cukuno ha maya. ɓaawo ɗum ɓe ƴetta rewɓe banu Israila ɓen ɓe kurka ɓe ɓe jagga ɓe ɓe wirta ɓe ɓe itta ɓe e ndimu ɓe artira ɓe ko wiyete kon jaggu e jeyankaku. annabi Musa eti o yewti Firawna ko laaɓi pos
haray min ko addilan ko piiji ɗiɗi ko fennugol ma an fir'auna ka nodditiɗa ɗon e allahnkaku idda al uluhiya yani o aaƴi wonde ko yo rewe kanko fir'auna wa idda al rububiya ala ahli misra o aaƴi kadi jeyal allahnkaku jeyal e dow yimɓe misra o wi ana rabbukumul a'la mi woni jooma mom towuɗo o wi min mi yiyanaari o reweteeɗo misra ɗo tana an ay idda ar rububiya wal uluhiya ma an idan Moussa wi miɗo ari fennugol ma wonde na an jeyi misra ko Allah jeyi wona an kadi duwa reweede ɗo ko Allah duwa reweede ɗum ko mission an ara noon noon mission ɗimmo on ko ya jonni tan banu Israil mi yaltina ɓe leydi misra mi natta ɓe ila ardi ajdadihim ala wa hiya ardu kan'an mi natta ɓe leydi mamiraɓe maɓɓe ko annabaɓe banu israila ɗum ko leydi kan'an ko ndi wiyete ka français la terre promis ɓena ɗon de promise land al ardul muqaddasa al ardul mubaraka leydi ndi Allah fodi banu israila en annabaɓe maɓɓe heewɓe wuuri e mayri waɗi da'wa e mayri woɓɓe faati e mayri ɗum satti fir'auna waɗi congrès ji molanaɗi réunion ji meeting ji molanaɗi kanko e parlement on e laamateri makko ndin o tawi accitugol ɓe no wawi wonde kono no wondani ɓe perdi yimɓe maɓɓe jaasi lo'i wowti ko woni wo ko banu israila gollanta ɓe ara jonnitugol ɓe hoore maɓɓe no nandi e lo'intinagol e ɗiɗa ɓum ɗum wota nane paykun kun o hocci ka maayo ko boobo penu no hukka e nder keesu mum o ne'i ka makko on no ari ittimo kanko firawna e décision makko o yani takabbara wa ta'ala o mawnintini o towniti nanetake sabu ɗo geli firawna kanko ne'i Moussa anda Moussa ko boobo yumma makko yamira yo hukkumo e keesuwal fiwota gardiɓe firawna ɓen hawru e boobo on waramo bugo ka maayo Allah wi mi reena e mo maayo ngon kadi yamira yo ilin keesu mum kun ha ka pisine ka ɓengu firawna lotto ɗon ɓengu makko hayni keesum kun o wi bi izzati fir'auna li waladum mi heeɓi ɓiɗɗo e teddungal firawna ko noon Allah dandiri annan Moussa firawna ƴettimo o liye o taskade o mawnintini o wi wurin ko allahnka ko an ngun addanma o boobo jogitomo o neyimo o anda ko fitna makko on noon tajjuban ko ngalɗeten ɗe janngude ɗo qissa neɗɗo go dugulajo créyanɗo banu israila probléme no wiye Moussa kadi on no wiye Samiriyu on ɗon ko Jibrilu neyimo komo nene mum heeɓi hay koy ka ladde ko fattujo Allah yamiri Jibrilu yo o jippo hara boobo on tilfaki o halkaki Jibrilu jippo addana boobo on ɓiraɗan ha boobo on fiɗɗi ha ngo ƴoƴi ha ngo wawi gaynande hoore makko Jibrilu neyimo on ɗon woni honɗum dartotoɗo Allah tabaraka wa taala mo fir'auna dundarankejo geddo Allah on neyi on ɗo woni annabajo noddanowo Allah ko ɗum waɗi wahid min al shu'ara al islamiyin goto yimoɓe ka islam o waɗi gimol o wi ta'ajjabu min sani'il jabbari fa inna samiriya alladhi rabbahu jibrilu sara taghiyan baghiyan didda rabbih والذي رباه أطغى الخلق وهو فرعون صار عبدا وداعيا لربه يعني mo Jibrilu neyo on woni bandi dundaranke mo dundarankejo bandijo neyo mo firawna on ɗo woni neɗɗo moƴƴo idan peewal ngal fal hidayatu fi yadi man fi yadi llahi jalla wa ala peewal ko Allah jogi neɗɗo woni ta moƴƴo fii ko ɓi moƴƴo neɗɗo woni ta bonɗo fii ko ɓi bonɗo yani peewal ngal ko Allah jogi yahdi man yasha'u ha imo fewnamo o faala kanko Allah Allahu subhanahu wa ta'ala ko en jogi to noon sababuji ɗin fi peewal ngal en ɗaɓɓitay sababuji ɗin jannugol ngol waajagol ngol wurtugol ngol woowingol ngol nelaɗo no maka e muru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum alayha fil ashr yamine ɓiɓɓe mo juulugol ka duuɓi jeeɗɗi focceɓe ka duuɓi sappo si ɓe salike tayib ɗum ɗon fof ko akhzul asbab en ƴettay sababuji ɗin kono noon muuyango on koye juuɗe Allah woni yo Allah fewnan en
e qala andi joni Musa o lumbidi e banu Israila en o ardi kardu kanan ko honɗum ɓe adi wiwde ɓaɓe ƴawi kawore fello Saynaa sengo joddu fello ngon ko ɓe adi wiide Musa ko be men yiya Allah arina allaha jahratan hollumen Allah kene teɗɗan Musa wi ɗum wawa wonde kono acce mi yami diiso Allah Allah invite mo ka miiqa embere balɗe 50 o waɗi ɗe haa ɗe timmitis Allah wi a ɓeydanay lan wondigal men ngal Musa ɓeydi 10 Allah tabaraka taala wi timmi 50 yani Allah invite mo balɗe 50 o jarni Allah balɗe 10 ka weltanagol mo yiɗugol mo ngol e suɓande nde Allah suɓimo nden fa atamma miqatu rabbi 40 yawman laylatan wonti balɗe 50 joni noon annab Moussa kadi ɓayo andi Allah weltanike mo o wi Allah ɓay mo andi mo landano yi'ugol Allah o wi yo ndaaru kanko taw si o yiyay Allah si o wiya awa Allah hollu hoorema banu Israila o wi arini anzuru ilayka hollin hoorema mi ndaare Allah wi ndaaru fello ngon taw si annora jaati ankin no heƴay fello ngon miɗo heƴay gite ma jomiraɗo feeñani fello ngon ngo wonti dakkan ngo munciti wa kharra Musa sa'igan Musa piitiki tan faɗɗa ɓay o fini ɗo naawigol Allah miɗo humpamande kadi o wonno o wigol Allah accanam mi yawti keerol joni noon Allah tabaraka taala wi qala ya Musa Allah wimo ko ayyo Musa kaw ɗiwti ɗon eɗon andi ɓay o ɗiwti ko honɗum o wiwno falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin ɓay o ɗiwti o wiye ko ayyo jomiraɗo laaɓal wodanima nani jaka mi bonni kori mi bonni haray mi tuubi mi ruttike kamaɗa nani mi woni adiɗo gomɗinɗe wonde a heƴata e gite bani adama ka gurdam aduna mi woni arano gomɗinɗo ɗum haray yandi jaɓanan qala Allah wimo ya Musa ko ayyo Musa inni stafaytuka kori min kadi mi suɓi kema a faami andi jeeyaɗo Allah on no aaniri o fewtiri Allah o fewtiri ande e yurminkinagol o ko noon Allah ɓanniri mo Allahu subhanahu wa taala wi jeeyaɗo an ɓattorari lan embere cuɓal sina mi ɓattoraymo embere sogonal ma taqarraba ilayya bi shibrin jeeyaɗo an si ɓattorila yeru cuɓal min mi ɓattoraymo embere sogonal so ɓattorilan embere sogonal mi ɓattoraymo embere kuulal mana no arirɗa e Allah wo ko ɗum ceerno Abdoul Jabbar Al-Hamazani o maki man khafa an-nasa rakada anhum wa man khafa rabbahu rakada ilayhi sa huli yimɓe ɓen ko ya dogu pottoɗaɓe amma Allah sa hulimo ko honno ko ya dogu ɓattoɗa Allah mo hulimo ko yo dogu o ɓattoro istighfar insinagol e tuubugol e jantagol inde Allah e janngugol deftere makko ɗen e huwugol dewal ko noon Allah ɓattorte ɓe ngeli hadis no woodi selluɗo nelaɗo make aqrabu ma yakunu l abdu qariban ila rabbihi fi sujudihi ko jeeyaɗo Allah laatoto emo ɓuuri ɓattade jooma makko ko sanga o dari jemma hemo juula e nder julde nden fof kadi ko ɓuuri ɓattade jooma makko ko sanga tinde makko woni kaleydi yani Allah ko ɓatteteɗo Allah na dogeteɗo ko yimɓe ɓen e kulle ɗen e caɗele ɗen dogete amma Allah ko yo ɓatte o ɓattore dewal yiɗangal yarlaka makko o wi Allah wimo inni stafaytuka min de mi suɓike malan naasi e dow yimɓe banu Israil mi suɓorima bi risalati ndulu an ngun mi mana anda Musa oɗo aya woni dalil wonde ko rasul watta noon haqqil moƴƴa no woodi annabaɓe ɓe wonaɓe rusul no woodi annabaɓe ɓe wona nelaɓe kono noon ala nelaɗo mo wona annabi mal farqu bayna annabiyi wa rasul ko honɗum seniɗiri hakkude annabajo e nelaɗo muhimmun jiddan annabajo ko jonnaɗo autorité yettingol tawhid yamira dewal haɗa bonki hara ko yeru ko Allah faala hewti yimɓe ɓen wo Allah waɗa wahyu mum e makko o ara o yettina o ala sharia o ala deftere dallinorteɗe ka sharia makko o mooɓi amma nelaɗo ko on arɗo tawa himo yettina tawhid donc himo haɗa geddi ɗin himo yamira dewal himo ardi e sharia complet ko jonna yimɓe ɓen ta koye hoore ɗum ɓe mahoto seede mum mujiza e deftere annab Moussa noon no jogii deftere inde wiye tawrat
annabi Dawud no jogii Zabur, annabi Isa no jogii Injil, Musa e Ibrahim no jogii Suhuf. ko ɗen noon fof hawtindira ka ɓeya to chrétien ɓe ɓen ɓe nande ancien testament. kono naafi e hoore ɓay ɓe yiɗa goonga alyahuda ɓen no wayli hay ɗen defte, kono hatta fi yawmina hada hunaka haqaiq, ha joni haqiqaji noon nder toon. sabu a jangga e ancien testament jangga nder toon fi makka, jangga ancien testament jangga toon fi muslimuna, jangga ancien testament jangga toon fi du'a mo annabi Moussa waɗuno o wi ko ono yo banu Israila mi toranton Allah jooma an yo addoy nelaɗo mo andanɗa hoore ma o hebbinayi kara makko on inde makko kanko Allah, o ewnoto yimɓe ɓen faade e dewal. si on daarimo cenɗe ɗen fof on tawi min e makko meɗen nandi. Un prophète qui sera comme moi. ɗum noon daara ɓe wi ko annabi Isa kamɓe banu Israil, kono annabi Isa e Moussa no sertiɗi ɓuy. Moussa jombuno o jiidi ha suudu heewi, Isa jom mbaari. Moussa maayi gabru asa o wattina, Isa kanko o ƴenti. Moussa o waɗuno bataille ji combat ji molanaɗi o piirida jihadiji. Annabi Isa diina makko kan islam makko on ko sa bantama ka kuupi ñaami ɗo ko ya tuɗu nano ngon ɓeyde wona ya yotto. Moussa jonna sariya yottagol ɗiɗo fof nelaɗo no jogiiɗi, jiidagol ha suudu heewa, yaltugol waɗoya bataille, yottagol si waɗama. jan kamɓe ɓuuri nandude a sinno bi sin ha Allah wi usina lilladina yukataluna bi annahum kad zulimu, yotte son waɗama wala ta'tadu o ton fantin tun. yani ko Moussa e annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓuuri nandude du'a makko on ko fi nelaɗo. haray Allah tabaraka wa taala wi Moussa mi suɓike ma, mi suɓorima bi risalati ndulu an ngun wa bi kalami e yewtere an nden, mana yewtiden. Moussa wiya no Allah yo, Allah wiya na. Moussa wiya Allah ko honɗum, Allah wiyamo ko hunde kaari. Allah kadi yewnomo Moussa yo, Moussa wiya na, ko weli kon ko ha ɗo ka. wa kallama Allahu Moussa takliman. o wi fa khuz nangir ma ataytuka o tawreta mo mi jonnuma ɗo, wa kun laatoɗa mina shakirina ko a jeeyaɗo e yettuɓe nde moƴƴere, suɓede e yewtidede, haldide tawa ko an e Allah, yettunde moƴƴere ɗo nani. si goɗɗo wiyama ɗo joni ɗo gandi e fewdo campagne ji ɗin ɗo haɗi numéro al no yaltayno ɗo, si ngal soni ko président on nanta no woola oyna voté pour moi, c'est moi le président tel tel, voté pour moi. no wuudi comaynoɓe si ɗum wiyama ɓe doga ɓe yalta ɓe nda président on noddilan hannde, anda ɗum no waɗa en ligne toutes les numéros coordinateur jiwowo ko ɗum dogi wayni hannde min e président on min yewtidi, ɓe nanguimo o wi tertela min e président on min yewdi, o falama e wartoyagol welo welo. an e président de la république on yewti a weltike, ñande noon Allah joɗɗinma yon yewtu. Allah wi kun mina shakirin, laato ko a jeeyaɗo yettuɓe oɗo nema. Allah wi wa katabna lahu fil alwahi, min windani mo kanko Moussa ka alluje. yani ɗo ko alwahu wi'a kono ko lawhu, ko alluje kono ko sariyaji wonɗi e nder alluwal, mana ko sariyaji sappo wonɗi e nder alluwal. en jangiɗi ka suratu ɗon maniti ka an'ami kaka anfal an'am, en jangiɗi ko ɗiwete alwasaya al ashru, ko ɗen ɗe windori noon ka bible, les 10 commandements. ka Allah tabaraka wa taala wi ɗon qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum an la tushriku billahi shay'an. Allah linti ɗon nokkugo ɗon ɗi jowi, o are nokkugo o linti ɗi nayyi, o lintoyi kadi sappabum ɗum, iɗi jokkodiri ko noon kadi ɗi windori ka nder ancien testament. ara nun ɗum wotaw kafiɗo Allah e goɗɗum, wotaw waru hoore, wotaw zinu, wotaw ñaamu jawdi al yatima, e wano noon ha o sakkitoroy hon ɗum inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. ino laawol angol jokke nelaɗo on ka sunna makko, wotaw selude jokkon sincaɗi ɗin ɗi majjina on laawol angol. ɗum woni timminiraɗum sariya sappaɓo on. ko on 10 commandement mo jannguno ɗen ɗo alwasaya al ashru, ko ɗin Allah wi ɗo wa katabna lahu, mi windani mo fil alwahi ka nder alluje.
min kulli shay'in kala hunde ko yettinte banu israila maw'izatan ɗum woni waajuwol wa tafsilan e fensitande li kulli shay'in wonande kala hunde kala sharia mo ɓe hato jiniteno windi ka tawreta Allah daali fa khuzha nangu ngal alluwal nangirɗi sariyaji ɗo sappo bi quwwatin tinnare nene wi bi quwwa ko doole kono ko fanda ɗo ko Allah fandi ɗo khuzha bi jiddin wa ijtihadin wa tablighin bi mana nangir ɗum tinnare e wakkilare e yottinoygol e gollitirgol woodi yimɓe feeñuɓe fewndo zamanu men ɗo waajotoɓe ɓe wayra e qur'ana tamaman ani ɓe firra e qur'ana kama bada lahum ɓe acca ɗon firo salafu salihu moƴƴuɓe aranɓe ɓen no ɓe firinno qur'ana noon no ɓe faamiri noon ko ɗon tokkotoɗe wona e moƴƴinan qur'ana firo wona woɓe gonena ɗo haray ɗaɓɓu jawdi ɗaɓɓa laamu ɗaɓɓa doole ɗon noon si a jangi diina haray diina kan heeɓi ka heɓa doole akhil karim ko Allah min tawre ma ko an ka tawre ma jawdi si tawi ko ya habbo ha janga ma ha laamoɗa si gollitira qur'ana si tawi noon law uddirta faqiran si tawi ɗa muuya ko a baso a jangata ha maya ɗum ko firo bongo noon mi mana fa khuzha bi quwwatin ko jogitor tawreta on e sariyaji ɗin bi jiddin tinnare e wakkilare e gollitirgol e yottingol e muññagol lorraji ko aroyta kon e nder yottingol ngol sabu ko ɓuri muybinde ko neɗɗo mamalakujo mo yi wosoɗo wolana on ɗon ko welatamo ko ɓuri mettude ɓandu ko ɓuri haɗude ɓandu ko yottinowo yimɓe ɓen faaleji Allah ɗin sabu o memoray temmeje maɓɓe ɗen ka wallahi o memoray temmeje makko ɗen ɗum waɗi ceerno Samba mo mbiyano maka ka ogirde malal wota ɓurni to welsindoɗa yawora sabu majjere am ogirde malal wota darndom daaru ko raytumi ko siko gonga jaɓa ɗowora e dewal bela jo a daɗaynaji doyde e may ɓe wi'ayɓe yo artire huwa dewal geno on wi'a kalla mana jaɓu tun gonga on e juuɗe neɗɗo on fi wota ni so yawmal qiyama wiya Allah artir men min golla golle moƴƴe o wi ɗo wa amur qawmaka yamira yimɓe ma ɓen ya'khudhu bi ahsaniha yoɓe jogito ko moƴƴi ko tawreta o gaddi kon yani ahsanu shay'i ko ma'nahu ahsanul kalami ko dalalatuhu ko ɓuri moƴƴude hunde fof ko nde faandi kon ka haala fof ko ɓuri moƴƴude makka ko ɗum ko ka tindini kon si almami ƴawi ɗo waaji ken fii wurnitugol sunna accitugol bidya jokkugol tawhid accitugol shirku en yalti en gollitirari ko imam on wowli kon en manti ko wowla kon yarli en woni min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu nanoɓe haala ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon e mum haray kon haala kan nan ɗen en jaɓari ko haala kan addi kon bimana ahsaniha ko ma dallat ilayhi al awamiru wa ma nahat anhu al nawahi ko haɗoje ɗen haɗi kon e ko yamiroje ɗen yamiri kon ko ɗum Allah ɗaɓɓi en ƴettu e defte ɗen wona yaltugol manta ko defte ɗen addi kon ko gollitirgol ko ɗe addi kon wona mantugol waaju wongol ko ƴettugol ko waaju on yamiri kon ya'khudhu yoɓe jogito bi ahsaniha ko ɓuri moƴƴude e ko tawreta on addi kon ɗum woni ko tindini kon sa urikum Allah wi arayde mi holla on daral fasiqina galle yaltuɓe e ɗoftare ɓen ɓe mana firoɓe ɓen ɗo ibnu abbasin o maaki wonde darul fasiqina on ɗo ko misra fi zamani fir'aun wa ahli wa qawmihi ko misra fewndo zamanu fir'auna yimɓe mum ɓen amma ɓay islamu ari naati misra sarat misra maga dara karamatin wa dara fakhrin lil islami misra wonno galle tedduɗe misra wonti galle mantorteɗe ka islami ɗo gandini laaɗo no maaki hadis ɓe maaki ittakhizu min misra junudan nelaɗo maka no sahaba ɓen ñeñine kala e mon lontoyiɗo lan yo heɓu armé molanaɗe égypte ittakhizu min misra junudan jogite leydi misra ndin l'armé ko yimɓe gaynoɓe haaju lande ɓe cadre ɓe ɓe geeli arabu fop
arabu fof ko tawi portoɓe no maapude mum ko égypte sabu égyptien ɓe misra allah no waɗi e maɓɓe fayda kala ko goɗɗo hooli himo waawi ɓe etoto haa ɓe waawa si ari ka puydan ko ɓe champion si ari ka gandal ko ɓe champion ɗum noon gandal naade diina tun hay ka science eɗo ngeli égyptien ɓe no mari astronome ɓe ƴawoɓe ga ka koode dow ga kala nde portoɓe yehi dow ga fayda ɓe yaada e goɗɗo si wiyama puydan tummodiranama ballon en e gimi atay koɓe hoore si jangi qur'ana ari bal ko kamɓe ɓuri jogade ɓurɓe wawde janngude qur'ana ka linangue ɗo bal mawɗo tawɗo on kala jannguɗo qur'ana ko sengo ley ko jangi kon wonata ko misrijo cheikh husari ko goɗɗo jangi qur'ana o ko ley teppe makko ɗen o wontirta ko marjium fil qur'an tajwidu fanni tajwid on imamul mihi al afandi ko égyptien yo awwalu man sannafa kitaban fi ilmi tilawa ko égyptien yo ka ɗuma ka plateau scientifique portoɓe ɓen sa yeeyi ataɓe toon ka OMS égypte laamike OMS duuɓi nogay organisation mondial de la santé on kamɓe woni hoore kala ka memminirɗaɓe ko gaynoɓe haaju ko ɗum e saa'i goo haade ɓe mari plaquewal ka aéroport maɓɓe no windi ɗon misluka alf no waw hari e saa'i goo no windi ka aéroport maɓɓe misluka alf 100 of your kind no wawɗa o arɗo meɗen mari temedere ma siko kutoɓe gimɓe meɗen mari siko paayoɓe meɗen mari siko janngoɓe qur'ana meɗen mari larme maɓɓe ɗen kadi ɗon andi ko égypte tun ko manda e tariha ko égypte tun wawi boyinde israël égypte piñi israël ha ɓe darnoyi drapeau maɓɓe on tel aviv nations unis on ini attention yiltite kam on sina ɗum ɓe jingay o joni ko ɗum waɗi ko leydi accanadi kono fewndo on tuman hari ko darul fasiqine woɓɓe wi ɗo sa urikum daral fasiqina on ɗo min holla on galle yani yaltuɓe ɗoftare ɓen ɗum ko imam moujahid himo hawrodiri ibnu mas'ud ka firugol wonde ko yiite ngen fanda ɗo mana annaru ko darul lil fasiqin alladina matu wa hum fasiqin wa lam yatubu mayiduɓe fusugu ɓen fisku ɓen fasigaku ɓen yaltugol e ɗoftare haysi ɓe yaha e aljanna ko ɓe ɓe sumoya yeru bakkato on ɗum ɗo ko konngol ibnu taymiyata alayhi rahmatullah allah wi sa usrifu an ayatiya o wi sa usrifu mi pottintinayi an ayatiya mana aye janɗen alladina ɓen yatakabbaruna ɓe no mawnintino fil ardi ka leydi ɓe gayril haqqi ko alda e saria mana ko qur'ana woni yettinde kon allah naninta ɗum yimɓe mawnintiniɓe ɓen ko ɗum waɗi townitiɓe ɓen ɓe faalaka nande gonga ɓen ka fi dina memminawoɓe doga e pottito ɓe habbo han ka nafagol ngol fewndi woɓe ɓatto buyi yahay alluje hono ko koyte alluje kamin ɗo gandi ɗon ko occasion molanaɗo fiyo karama koɓe waajo si ɓe ari ndeno jangge fiɗe to aray ɓe ɗaɓɓi ka ɓe wonoya ka seeɗa si imama wiyama aray jama no jantanede berle ɗen ɓe nahi wattane haqqi doyi hey heɗe goyi moodi ni haray mo ɓe no accidi no concentré fi berle ɗen ko ɗum waɗi hari ka men si furi e waali ke ɓaawo ɗo ko nanta no lande ko fi berɗe ɗen ɗum ko fuuta hanki amma fuuta hande arɗo woga fatunde ko fi berle ɗen landoto ko addimo ko ñamugol ɗum yimɓe ɓen waylike ka gandal e peewal boniri yimɓe wo aray fi maɓɓe yani ɓe wayloto aray ɓe ɗon aji samun bila arwah ɓalli ɗi ala ruhu allah tabaraka taala wi sa usrifu mi pottinay an ayati gay aye janɗen alladina yatakabbaruna ɓen ɓe hino mawnintino fil ardi ka hoore leydi ɓe gayril haqqi ko alda e handude ko alda e jojjude mawnintinare ko haɗa ɗum ko kabiratun min al kabair ko bakkatu mawɗo jeeyaɗo e bakkatuji mawɗi allah wi fa in yaraw wa in yaraw haysi ɓe yii kulla ayatin kala mande tindinde fiyo ɓe ɗofto allah tabaraka wa taala la yuminu biha ɓe hoolota ko ayewal ngal kala mande nde addanɗaɓe fiyo ɓe gomɗin ɓe hoolotako eɗa andi si goɗɗo taw allah mu yaari o jaɓay moƴƴere e peewal e juuɗe ma seytane bugoto ka ɓernde makko taw hutagol ma yani miɗo janngude e juuɗe makko masimo waajade mi heɗoto mum pellet ya anndu taw goɗɗum no ɗon ko wiyete giggol e hoolare
si tawi giggol ala toon hutare no toon o heɗotako ma sako o nana ko nafata mo yani Allah waɗa e maɓɓe taw hutagol gonga on Allah wi wa in yaraw si ɓe yii kulla ayatin kala mande tindinde fi Allah la yuminu biha ɓe hoolotako nde wa in yaraw sabila rushdi si tawi ɓe yii laawol peewal ngal tariqul huda wa sadad si ɓe yii laawol peewal e moƴƴuki la yattahizuhu sabilan ɓe jogitotako ɗum peewal wa in yaraw sabila alghayyi si ɓe yii laawol majjere e bewre e bone yattahizuhu sabilan ɓe jogitongol ɗon laawol jokketengol ndaare hande qur'ana bi qur'ana waali sa wi'i rewɓe men fi janngugol qur'ana ɓenna menen min janngano ka paykuyagal taw si min waway ɗum yerkun sonkuɗa wo yawa fiinoyo kun no waywa faar welo so arti o walli ni yerkun ñaɗɗa sonkuɗa o ri walla mi holaki mi waway janngude ɗum landeɓe fula musuɓe ɗi série ji fijayɗi ta haala kan ko indi en wano vaydeji ko indi en rewona wolede série ji wa 90 fula musujo daara ɗi haɗi lanna o fama ɗi fof o daara film endu o sifanoma fo joni ndaare o internet ɓay addi ko wiyete Facebook hande ɓe wi 1 million abonné guinéen fula musuɓe no toon 40 no eɓe nder toon 400 et quelque 1 million de guinéen ka Facebook fula musu temeɗɗe nayo no nder toon 40% fula musu rewɓe fulɓe ɓuuri wonde Facebook population lagino on e nder 100% on fula musu on Diallo Bari Ba yettoje ɓuraɗe ande no jogui 40% Facebook ɗum ko statistique mo Facebook waɗi ɓe yaltini fula musu fof no Facebook ko haasi kon joni sappo ɓeyɗen mari nayo nder toon fula musu joni ko ɓuuri hawnade ko min goɗɗo go waɗanilan talabul sadaka yomi amitié mi répondi après o windoyi koye pular ni o windi ko honno wiyete ɗon ko honno wiyete ɗon ko honno wawɗa windide ɗum ɗo wo mi hotti han ɗuman ni ene ɓurano heɗon janngude e andi menen min janngano arabe kono a wawi windude e kalfe goɗɗo ɓe Allah jonna garanti mo etike waway aron kay qur'ana mo Allah jonni garanti etiɗo wo waway nimo awa an kadi ko honto wonɗa min kadi mi windiri noon o wi mimmi to Fuuta nin o windiri ka Fulawa honɗe fulaji ɗi mi ala wolde préfecture on tawi mo district tum o wawi wonde toon hoyɓa téléphone Android o connecte o an faami yewtere nden ajib o wawi ɗum ɗo kono wawari janngude qur'ana ɗum no ɗuuɗi hande ɓe manipula e internet on ɓe naɓa photo ji ɓe tiiɗa vidéo ji ɓe télécharge ɗum fof ɓe wawi ɓe ron kay wawde alqur'ana wallahi ɓe sali Allah tabaraka taala wi wala kad yassarna alqur'ana li dhicri fa hal min muddakir min newini qur'ana ete tun daron yalli no woɗi etotoɓe yohana etede oye jibinaka koyen arabuɓe kono sen etike en waway Allah tabaraka taala wi si tawi ɓe yi sabila al ghayyi yattahizuhu sabila ɓe jogitoto ɗum laawol jokketengol wano internet fewdo ɗo ɓe fof ɓe naati nder toon hiɓe jokki ɗum ɗon sa landike qur'anare nden ko onde tuma suka on wayri connectade qur'ana yettoma ko suuma e feƴƴuɗo depuis le ramadan passé il n'est pas connecté il n'est pas en ligne sa landike Facebook on quand il était en ligne onde tuma wayri connectade Facebook wiyete dans 3 minutes il était en ligne o wawata wonde leerji tati o connectaki Facebook mo wawi wonde suumaye lebbi 12 o connectaki ka deftere Allah tabaraka wa taala ani ittakhadha sabila al-ghayyi sabilan o jogitike laawol majjere nden laawol bone on laawol Allah wi zalika bi annahum ɗum noon ko tawde kamɓe kazzabu bi ayatina ɓe fenni ayaji amen ɗen wa kanu anha ɓe laati ga e ayaji ɗen ghafilina ko ɓe welsindiɓe janngugol ɗe jokka wallazina kazzabu bi ayatina ɓe fennuɓe ɗe ayaji amen wa liqa'il akhirati e hawrugol e ñalande lakara nden habitat a'maluhum golleji maɓɓe pooɓi hayri hal yujzawna yarli ɓe yoɓoyte illa ma kanu si wona hunde ko ɓe laatino ko yamaluna e ɓe gollayno o woyi ɓe yoɓetaki sina ɗum ko ɗon
wattakaza qawmu Musa yimɓe annabi Musa ɓen jogitoyi min baadihi ɓaawo makko min huliyihim ka cuɗaariji maɓɓe ijlan nando gaari ɓe moƴƴini ko rewe tawi ko cuɗaariji maɓɓe ɗin ɓe honcini tawi noon lahu no woodani nin nando ngaari o guwarun hito hito nagge ko on no wiyete nagge si waɗi hito nge huunu sondu si waɗi hito ndu aatu ñaari si waɗi hito ndu aatu bare si waɗi hito ndu hekkuma ndu wottu tayib ko andi toon pular no alɗi kala ko wowlete kon pular no mari no wowlire nden hunde ɗon hara jeyda e ndeya hunde ɗum kadi no jeeya ko tindini heewugol haala pular kono noon ɓe wi kala haala ka yiwɗa no heewi tef hika wawa wolede wurin hara ka ɗaɓɓa lutti si anga ɗaɓɓo e luɓagol e haala goo yandu kan haala ko kikka no jeeya e ko alyahudajo goo Hervé 17 o wi wo haalaji kiɗɗi aduna on sappo o lintiɗi tawi pular ko 7e ko jeeɗiɗaɓa haalaji sappo les langues les plus anciens e aduna Allah on arana kan ko urdu on endiyen ha kan urdu no hecci arabu ɓaawo ɗum o warani ibraniya o warani arabu anglais et français tawa ka few par ce que anglais et français koye latin yalti kalfe ɗen ɗeɗe yoton les 8 lettres alphabet français on ko yalti koye arabu ko bisimillahi rahmani rahim ɗe fof hiɗe ɗon ɓe hersu tum wi'ugol ɗengal ngal koye latin yalti amma kalfe ɗen koye arabu koye qurana yalti ndareɗe fof ɗon andi c signiƴe winday m o winday w alif on o winday i laamu on ko ha sakere ɗa laamu on o wonay u o wonay l o wonay a sa junnitimo addi alif on haali ɗon ko a marɗa min picco voilà min picco o wonay ki o wonay p min picco ko ɗum waɗi ɓe inni wonde bindol ngol kaka araben aɗa yiyede ɗum ko misra ngol ɗo konngol gongi ni ko wiɗen ko leydi misra ndin ko leydi yeɗɗundi bindol kaka maɓɓe aɗa yiyede ala kullin allahu subhanahu wa ta'ala o wi en ɗo yimɓe firawna ɓen ɓe jogiti nando ngaari rewetendi tawi hindi mari hito ngaari ndin wowlay ko onno ɗum ɗo woniri en fuɗɗino haala kan hanki e ka darsu men sakkitoro e alkamsa banu israila ɓawɓe ñoƴƴama ɓe tampinama han Allah addi Musa fiyo ɓe yaltu e leydi ndin ɓayɓe fokkiti Allah waɗu firawna yimɓe mum ɓen kuu fino nangira ɓe o monti kuu e hoore maɓɓe kuu on ko honɗum ɓay o addi totiji ɗin o addi kohoje ɗen o wayli ƴiƴan ɗan o wari afo maɓɓe mo be ka maɓɓe ɓe wiya joni doge yalto leydi ndin ado afo ɓiɓɓe afoɓe ɓen warede Allah wi Musa yeeto rewɓe banu Israila ɓen mo be yo luɓo patron mum cuɗaari mum li yawmi zina iɗire nden no arde mo be yehi luɓi jawo kanŋe kaalisi ngannawol ko paroro luɓa Allah wi ɓe ƴette ko luɓi ɗon kon e juuɗe maɓɓe yahon ɗe neeɓi on kurkude tampini on yahe mi hokki on ɓay ɓe yehi ha ɓe muutike andama wonde ɓe yalti firawna eni terteɓe manasi ɓe lummoya ngo maayo e rewɓe ɓen watti serde ɓe yaha o e min ona kaari naɓori jawwal ngon kaari naɓori mulloal ngon aɗo min ɗo somi hettari na ko sikkuɗon kon worɓe ɓe wiyama hen fof joni noon fiyoɓe fof ɓe yahu Allah wi yani mo ɓe maɓɓe wattu wiide ɓengu mum ɓay noon ko an andi joganiɗo ma on arma yaade hande kadi tawi goto accata ɓengu mum andi tawi Allah monti fi fof no yoloroyo wa agraknahum ajmaina ɓe fof Allah naɓɓe fof yoloyɓe mo ɓe na ɓengu mum a warman yaade ko an andi on mo joganima tawi ko nguyna min kadi o naɓori balore ande wayna ko an andi joganiɗoma o naɓori ɓe ɓediugan kon an andi on mo joganima en fof mayi fof yalti larme ɗen mba worɓe ɓen mba rewɓe ɓen mba fay ɓen mba mo ɓe dogi yalti ɓe jokki an ka fongo maayo Allah lumbini ɓe a ɓeyni wuyɓe ɓe lumbinango en ɓe ukki tun Allah saaki ndiyan e maɓɓe ko noon ɓe halkori joni noon ɓay ɓe lumbi ndin cuɗari ndi ɓe luɓino ɗon Samiriyu o wi adde Musa yeehi o acci daari en e reweteɗo en wata wonirde ɗo nin tun e rewari hay goto
tawi o yii batte puccu jibrilu ngun ka jippino ɗon ɓay ngu jippike par ce que firawna o yooli o fonda na wasi o suɓi yoolagol ngol waro hanka fongo maayo no hewtirno ɗon o nangi frein puccu ngun o wi ɗo ko allah o wi allah Moussa o waɗi en ku o nanga en woni ukki darede ukkiɗo ɗo woyayi o yii ko waɗari bi aduna waali waɗi hande maayo ngon baharu on o feccike ɗuma yaari ñaamo ɗuma yaari nano ɓe ukkike lumbi ɗum meeɗa wadde ɗum ɗo min firawna mi ala doole ɗum yiltoɗen Allah wi on yiltotako Allah wi jibrilu jippin puccu yani firawna no e hoore puccu ngorngu jibrilu jippodi e puccu ndeeru hindu siiñude ɗani noon puccu ngorngu si yii ndeeru wondu siiñude ko nambara ngu rewana e fello ngu puccu firawna ngu wubbi jokkugol puccu jibrilu ngon tawi ko multande ko suuñande suynande yani suynande yani de firawna fokkituno ukki ɓe ni lan Allah men on firti o ukkike mahin ɓe seenike ay ɓe seenike seeno ɗen koye nder on ɓe seenike ɗon seena ɓe jokki bada nder ton ha ɓe fof ɓe gayni yollade sakkitiɗo ƴawde banu Israila on no ƴawde sakkitiɗo yollade on e misrayankoɓe ɓen no yollade Allah wi ndiyan ɗan awa dobbuɓe ɓe halka ko noon ɓe halkira ko on ku noon Allah dartani en ɗo o wi wattahaza qawmu Moussa min badihi ɓawde Moussa yehi ka miiga ka fello yimɓe makko ɓe jogiti ɓawa makko min huliyihim ka cuɗariji maɓɓe ijlan nando ngaari samiri wi adde ɓe addi o tayini fof o moƴƴini nando ngaari o moƴƴinandi hunduko o ƴettoyi batte ka o yuno ɗon batte andi kanko mo andi Jibrilu ko Jibrilu neyimo ko ɗum waɗi ko jantiɗen wo artoyeyi ka firo ko wonno boobo nene makko haykimo ko Jibril jippotono ñamminamo yarnamo ɓiraɗan ka fulawa ka burure ka wonno ɗon donc o mandike batte teppe ɗen o yi batte teppe pucci ɗin fof o yi batte puccu Jibril ngun tun o wi ɗo ko annabajo jippiɗo o nokki ndi leydi ɗon o haɓɓe linsere o mari ɓay o moƴƴini nando gaari ndin mo andi batte annaba malayka ɓen ani batte malayka ɓen no wuurita ha saaru almalaika ko hayatum ɗum karama koɓe no fottani ɗum o ƴetti ndi leydi ɗon ka nden misuwaru o bugi ka hunduko ngaari ndi no bugorno ndi waɗi hito o wiya o yi noon Moussa na acciɗo reweteɗo mum no yeey paya nagole ɓurure rewe yandi fof cowti ko noon ukkora kono noon Allah wi ɗo ɓe jogiti jasadan nando ngaari ɓandinkeeri ejilan jasadan nando ngaari ɓandindi lahu kuwarun tendi mari hito Allah wi alam yaraw e ɓe yiyari annahu wonde ndi ngaari la yukallimuhum ndi ala ɓe yewtude yani ko hito woto ɗum hu haala kan ala sansade ndaare ɗo si wiyama yo bani adama sun bani adama yo sun ko honno sonirta so fotti e makko ba koyna heedire so fotti e pay koyna heediru so fotti e giɗo makko no woodi no sonira so fotti mo seytinani no woodi no sonira ka so wi camion yo sonu sonori on ko goto ka janal ko sonirante kon to sukun ko ɗum sonirante ala changement ɗum sendi ko Allah waɗi koye ko goɗɗo waɗi kon andi bani adama nani oustaz Taib no wiya wo no jeeya ko bani adama ɗo a yettirde Allah o ndaara hito makko ngon taw bouton je volume hito on jarama kon to ñoƴƴuɗa on to memuɗa hay nokku ka si radio waɗira e noon hito a neɓay tournude ka si wiye towi jippike ɗum tun no tindini Allah ko mawɗo ko moƴƴo o duwa yettede eno yareten noon mo yi teppere bani adama no yarata noon accu ha nokkugo ɓay ko bouton je tati woni ka koyɗe ɗo ka teppere ko teddin ndin ɓaawo e goo luuro ɗo e teddin ndin ka takko kolli si nokkugo ɗon ɓuuti a laƴay par ce que kala diɓɓande maɗa a tippa e laaɓi tati no yaawi fi ɓuri automatique ekkintinoɓe piiroɓen ko ɗon ɓe ekkintin taw tigi no daroro no woodi no darottoɗa goɗɗo memima yanata no woodi no darottoɗa henndu wifuma mema e leydi gelike ɗum ɗon Allah no waɗɗi bouton ji ɗo tati ko gundo makko on noon waɗanaɗo ɗum daro kadi yedda on kadi waɗanɗo ɗum ɗum wiya je m'en fous kadi ni bani adama no suusi reedu ko ɗum Allah tabaraka taala wi ɗo awalam yaraw ɓe yiyari
annahu la yukallimuhum nge nagge ala wat ƴewtudude e maɓɓe wala yahdihim nde ala ɓe tinninde sabilan laawol ittakazuhu ɓe jogitike nge tun wa kanu ɓe laati zalimina koɓe shirkuɓe koɓe tooñuɓe ko ɗon walamma sugita fi na ko ɗon aywa o wi ok walamma sugita fi aydihim tuma nde yanuno yani ndingaari ɗon tuma nde yanuno iwi e juuɗe maɓɓe ɓe wonti niisuɓe wa ra'aw ɓe tawi annahum wonde kamɓe gad dalluɓe majji qaalu ɓe wi la in lam yarhamna rabbuna si jooma meɗen yurminaari en wa yagfir lana o hafrani en lanakunanna ma en laati sanne sanne en laatoto minal khasirina ko e jeeyaɓe e hayruɓe ne ɓe tuubuno ɓe rutti fii ɓe wattuno wasere yennden ɓe tuubuno Allah yawtani ɓe kadi fadul mufida senore deftere min tinna fadal sen gayni e rewtoto fof e majje ko fiina kon fof eɗen jannguno ɗo